Iti tunggal didigra ang mapaspasaran. Iti tunggal krisis. Ken iti tunggal kidaw dagiti tattao. Ti gobierno ketataan responsibilidad amang saranay ken mangtulong kadagiti umili. Iti likod dagiti isip. Flash manipud iti kamera. Ladawan ang nakabalandra kadagiti tarpaulin. Ti saludsod. Umno kadi ti maipapaay a tulong wenno may salaeng daytoy nga entablado iti panangitandudot ti bukod anagan. Adda dagiti sumagmamano a politiko ditoy pagilian nga ar-aramaten da kas props dagiti marigrigat ken ar-aramaten da kas script ti inda pagkasapulan. Nang rugian ni ipaay ti gobierno karagiti nagduduma a klase ti financial assistance wenno masam-amo nga ayuda. Idi panawen ti pandemya nga intunda ti COVID-19. Daytoy ket gapu iti panagsardeng iti operasyon dagiti nagduduma a kumpanya arason ti panagsardeng ti trabaho dagiti tattao. Ti ayuda ti nagserbi kas wagas ti gobierno. Tapno maipaay wenno maidanon ti tulong wenno pagkasapulan dagiti Pilipino iti inaldaw-aldaw bayat nga awan ti inda pamastrekan. Yamuray ang nakarukat tayon iti pandemya ket na itultuloy daytoy anay paay iti kaadwan. Naipagagangayen na may saysiyang ka tiripan na kay bunong ti ayuda kariti dadakela covered court akasapulan nga agpila dagiti tao ken maayaban as kaysa. Itilagsid ti kinabara ti panawen ken pinagdudupudop dagiti tao. Saan na marugyan ti pannakaibunong dagiti ayuda aging ga saan na sumangpet ni politiko. Daytoy abanag ket kalikagumna baliwan ti Sangguniang Panlungsod ditoy siudad ti Laoag. Nang ipaay ti suhestyon ni Sangguniang Panlungsod member Jeff Fariñas dito'y syudad, ano mabalbalin ket imbes nga umungen dagiti beneficiaries, iripan na kay paay ti tulong ket mapandala taalaenen, iti opisina paggapuan ti tulong iti aldaw a masanguda. Daytoy tirakurak na kalpasan na maobserbaran na kaya iti naglabas sa panakaipaay ti assistance nga no mangipaay da ti tulong ket urayenda nga makompleto dagiti benepisyaryo ang mabalinton na mga pabayag kaya iti imununan ang nakadanon. Inay na paya malagsid kaya ito'y ket na mainayon tupay ang mayururay dagiti politiko. Mainaig tira ito'y inrakurak ni Sangguniang Panlungsod member Jeff Fariñas ano ti umno agagem ti gobierno ket matulungan ken maidanon ti tulong manipud ti gobierno ket alalisto a proseso ti suhestyon na itinalaglag-an na wagas aglalo kadagiti senior citizens. Kunana ano lakit di adan ti pondo ang maibunong ket iti opisina latana paggapuan ti tulong iti pangalaan dan iti aldaw nga masanguda nga agturong karaytoy. And other benefits nga gapo iti government nga mapan iti tao kas makita tayo kanayon nga no ada distribution kanayon nga mapin tayo ijay kas nakuna dito'y multipurpose hall or ijay central terminal. Kaadwan na ket digiti distribution pa iti senior citizen. So mapanpansin ko baka mabalin nga one recommendation tapno haan unay nga kasi what's happening is agumong dat tao. Example senior citizens agumong dat tao. So ni example, dito senior citizen 1, no kumakas pagaregan 300 da. Senior citizen 1, simangpet iti 8 o'clock. Ti senior citizen 300, simangpet la iti 9:30. Ket nakabayad dito, imo na nga simangpet nakabaybayag to nagurayan. And also, aside from digiti beneficiaries nga mauray, adapay digiti participants. Example, digiti datayo nga intay agatenda met digiti kakas nga urayenda for that program. How about imbes nga well not all
case-to-case basis. Kasla ko digiti benefits ka mabalin nga maited nga awan program, we can do away with program totally. Example, kasla senior citizens. Senior citizens, adamit pondonan, adamit office di senior citizens, adamit multipurpose hall tayo ditoy. So, mabalin nga hantay is schedulein nga detoy 300 recipients umayo alaen detoy benefits yo detoy nga date. Ket no dati pondon mabalin met nga no sinot available mapandala ta di office ti senior citizens without any programs no talaga kahit ti purpose tayo is kayat tayo nga maited nga dagos detoy benefits da. So di ko na, kasla ko no available ko man ni senior citizen 1, iti Monday. Ket di mapanti Monday di kitihan nga available, di mapanti other days, kas jay. Tapno nga dete nasapa nga mapanagatendar agor uray tupay lang iti nakabaybayag for other participants when mabalin latamet nga umay daalatan sa gigesa whoever is available kadejay nga and in their convenience. Ngem kasko na ni Attorney Jason Pereira kan tatay, it's up to the executive no kasanomit kayat na panangi bunong digito nga benefits from the city, Mr. Chair. So recommendation lang, Mr. Secretary, please take note that the recommendation nga maiyad kadete resolution man no mabalinda panunutin dejay nga to do away with some of the programs nga umengin da amin nga tao and they just can visit the offices the PWD or senior citizens nga mapandaalan digiti benefits nga para kanyada tapno not necessarily nga mapanda nga agpilpila iti nakabaybayag so no insigida maalad nga dagos ti benefit da nukuan. Nagbalin arakurak ni Honorable Jeff Fariñas daytoy kalpasan nga imununan nga inasar ni Honorable John Michael Fariñas may sa resolusyon amang kitkid daw iti alalisto ken nasaysayaat apan nakaibunong kadagiti relief wenno assistance manipud iti gobierno kadagiti tao ditoy syudad. Kunana nakaipalaon tinas nga resolusyon nga imbes at City Hall wenno Central Terminal ket iti Barangay Hall iti maaramat. Inay na daytoy ket maimplementar babaen iti pannakibinulig iti ligan ng mga barangay. With the active intervention of the Liga ng mga Barangay of Laoag to conduct the distribution of relief or assistance programs in a more convenient and cost-efficient location such as a barangay multipurpose hall within or adjacent to the address of its recipients. Article 2, Section 9 of the 1987 Constitution provides that the state shall promote a just and dynamic social order that will free the people from poverty through policies that provide adequate social services, promote full employment, a rising standard of living, and an improved quality of life for all. Under Section 11 of the same Constitution, it enunciates that the state values the dignity of every human person and guarantees full respect for human rights. The purpose of this resolution is to propose a more convenient and cost-efficient location to Laoagenyo beneficiaries, such as but not limited to senior citizens, persons with disabilities, indigents, solo parents, and pregnant women in receiving the aid or relief from the city government. In addition, this resolution shall also be known as LEAD or Laoagenyo's Ease in Aid Distribution. Just for the record, Mr. Chairman, this proposal is very simple, Mr. Chairman. It is just to provide an alternative and a cost-efficient location for recipients, especially those who are for the lack of term underprivileged, Mr. Chairman, such as the senior citizens, the persons with disabilities, indigents, solo parents, etc., Mr. Chairman. So as handa nga masapol nga agplete nga mapan agsubli going to locations such as but not limited to the City Hall
or the central terminal. It is a suggestion wherein this humble representation, together with the Liga President, Honorable R.B. Ablan, talked, though informally, Mr. Chairman, that there are clustering of barangays. Considering that there are clustered barangays, we can suggest that one location from the said clustered barangay would be used, such as a barangay multipurpose hall, instead of mesa nga recipient coming from away nga lugar, Mr. Chairman, mapan dito yung sentro tapno ma-receive DJ incentive. Other than that, I'm no. Maragsakan ni Mrs. Juliana Agustin kada ito'y aplano nga aramidan ti City Government of Laoag. Kuna nabasar kada iti nagbalin nga eksperyensya na iti panagawat ti tulong at dadag iti gundaway nga agmalmalemda nga gururay gapo iti kinaado ti tattao. In pakaamuna nga iti ginawat na atulong iti kalabes iti Laoag City Multipurpose Hall ket imutang pay tapno laeng makadanon iti lugar a pangalaan na iti tulong pinansal. Segon kini Agustin, napintas no idanon ti gobierno daytoy ti barangay da tapno alisto ken basbasit nga agpila nga agawat ti tulong. Adamit no po sir, tapos reg, malmalim kami no dagduma sir. Adamit tayo alis to no po sir. Taga ano tayo, ma'am? Barangay 54A lagi sir. Alam kinapagpaiswa ng imutang tayo pa ma'am, nun makadanon tayo lang dito yung auditorium na mga natin i-financial. Kaya't kumiti po sir, ayat ko lang tadig. At ang miti bagas, kinmangliwat, akawa panagalat. Lako kabiso ko sir, naulawak, hindi lunes man, di tal-talunin sir. Ano pa nagpidpidot tayo lako, hindi kalmanin sir. Iso nga maragrag sa kan nakunay nga, danagang kong intawag da sir. Jaki libak nga narigat pa nagbiag mi sir. Dapay asma kami sir, gatangkot maintenance ko sir. So data sir. So okay lang kanya yung ore umutang kayo natin pagpleten sir, damit intig ni Apo Sandro sir. Okay sir. Ngam iti biyang iti Sangguniang Panlungsod, ma'am, anati makunata yung plano dang kada barangayan, hindi pa nagibunong dan. Napintas launa iti saludsud mo sir ta. Kaya't kumit deta sir, tatap nung dijala ta barangay mit agyawat mo kon sir. Nalaklak ka, ma'am? Laklak ka laing mo kon sir ta. Nung dagduma, babainak mit ang mapambumod. Pagpletek sir, jaki babain sir. Di dyan naglakwak, di kalmang manin sir, pinagbayad kami yung mitmante. Wakon sir, utang ko, kasi igatang bagas, mukon sir. Kada, di kita egserbi, adadamit apo ko nabit, kaya natete anak na, ay mama da sir. So, siyak no kon no, dagduman sir, ti mang tibalon da. At nabit, kaya natete anak ko sir. Mamin sir. Inbaradmet ni Mrs. Erlinda Agustin, di Presidente di Laoag City Federation of Senior Citizen, nga addan ti rimanon iti opisina da nga mandar manipud iti Sangguniang Panlungsod, nga iti sumaruno ang panangibunong da karigi iti nagduduma at tulong pinansyal ket aramidan danton akas clustered barangay. Detaget na ti observation da ngamin, nag-payout kami nakadadoda. Ket siyempre narigat met nga dagiti senior citizen mabayag da uray when saan sa DJ pa papanamni nga venue ket napudot di agkakapsot da ijayan iso nga tinapanunot ti Sangguniang tatta do ag payout kami to man tun sumarsaruno bupang kami iti cluster barangays. Kasya ito, by cluster barangays ton. Dakam ti mapandumano nen handan to nga isut umay dumandanon dito yan. Para kada kayo ang napimpindas dati, ma'am? Wala. Bas-basit danto pa nga mapayoutan ijay, inaklakamon to nga i-manage idadjay, yung tatta dito ikat nakadaduda. Kaanot manam na mga panangaro ginanati, ma'am? Ito no next payout, pa ti announcement, ti next nga payout, ti bagbaga akyat milestone, can digiti other assisted projects, ti SWD. Next payout, ma'am, this year met lang or next year? This year. Ti milestone get every, by the month, net kita nag-birthday da. So, Napintas nga adda dagiti opisyal sa City Government of Laoag ang nakaimatang daytoy ang mapaspasaran dagiti individual nga agkasapulan. Babaen ka daytoy nga adda ket maiyawat ti tulong as saan na nakasapulan nga agrigat ken aguray iti nabayag.
Tinalaglagan kinanalisto apan nakaited di tulong ken saranay karagiti umili mas makatao awaga sa serbisyo. Ta iti kamaudsanan, nutulong iti umnong intensyon ken saan na panagpagwapo awan rason tap na ibaybayag nga ited dagitoy at tulong. Sapay, ta iti panagtulit ti panawen awanton dagiti pan nakaparigat ken delay apan nakaipaay ti tulong mangrugi dito siudad ti Laoag babaen iti sistema akayat nga adaptanen. Dakkel ti pamati ti Bombo radyo, a service delayed is service denied. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo!